Sebelum nonton jangan lupa subscribe dulu ya. Dipencet tombol loncengnya. Dadah! Hai sahabat Zizaf, kali ini aku ingin unboxing mainan untuk anak perempuan. Aku beli mainan boneka Barbie. Ini ada Elsa sama Anna dan 2 boneka Barbie yang original. Langsung aja yuk kita buka. Pertama aku mau buka yang Barbie Elsa deh. Ini bagus kan? Langsung aja kita buka yuk. Ada boneka Elsa. Anna juga ada. Balapnya jatuh. Lanjut yuk. Barbie yang original yang ini dulu ya. Ini dia. Lanjut yang ini nih. Mau buka baju, ya jatuh deh. Ini baju ini ya. Baju ini deh. Barbie yang original. Kalau Barbie original belakang rambutnya sama tangannya nggak botak. Aku mau ganti baju yang original ini pakai yang ini coba. Susah ya bukanya. Pecah. Bagus kan? Nih jadi lebih cantik kan? Sekarang aku mau pakai baju yang ini aja deh. Coba aku pakai baju yang mana ya? Kira-kira kalian yang mana? Yang ini? Atau yang ini? Atau yang ini? Atau yang ini? Yang ini? Atau yang ini? Oh yang ini. Ya udah. Buka dulu bajunya. Bagian yang susah lagi.
Bagus kan? Ini teman-teman. Oh ya, ada yang belum di unboxing lagi nih. Ini dia. Sepatunya lucu kan? Langsung aku pakaiin deh. Aku mau pakai ini yang ini ya. Bagus sih sepatunya. Aku pengen pakai yang ini deh, tapi ntar aja deh. Elsanya juga mau aku pakai. Dadah. Udah aku pakai ini dua baju yang dua baby original. Aku pakai ini. Kalau yang Elsa sama Anna mau aku pakein sepatunya. Aku pakein Elsanya yang